Aquí es nuestro cliente que usa la mesa inversiona para estirar su espalda. Tenemos dos mesas inversionas aquí y ella tiene en la primera, y después de esto voy a ponerla en la segunda para estirar su espalda más. Ok, señor, puedes subir. Puedes bajar. Luego aquí. ¿Cómo se siente con la segunda mesa inversiona? ¿Un poquito mejor? Mucho. No es muy apretado en su tubilla. ¿Sentiste trueno o no? No problema. Y también te estiro aquí. ¿Qué señor puede subir? Señorita. Señorita. Sí. Ay, pásale. So now I'm going to take care of her blood pressure to check to see if any of her blood pressure is elevated since the inversion. Voy a checar su presión de sangre. Sensitive 5 sobre 72. So looks like her blood pressure hasn't gone up at all since her blood pressure is within normal. Normally when I place patients on the inversion, their blood pressure skyrockets. In her case, she's got good cardiovascular health even after the inversion. So what that means is I can put her on future inversions. Inspira y expira. Tomo. Inspira y expira. Inspira otra vez y expira.
Tomo el cuello. También aquí. Acuéstase sobre el lado izquierdo. Estiro. Te hago torsión. Antes de que salgas, escribe su username en Instagram. ¿Está bien para usted si te sigo? Creo que sí. ¿Sentiste tu Ana? Sí. Ok, por otro lado. Aquí te hago torsión. ¿Sentiste tu Ana? Sí. Ahí, boca arriba. Abraza la almohada. Inspira. Expira. Inspira otra vez. Y expira. Inspira otra vez. Y expira. ¿No tronó? No. No, ok, no es problema. Aquí finalmente la cabeza. Y abajo. Y también esto está. Y abajo. Y oprima aquí. Aquí con sus manos. Voy a estar muy suave, muy suave. Cuenta, doctor, hasta 3. Sí. ¿Lista? 1, 2, 3. ¿Se siente mejor? Sí. Qué bueno. Ok, relájate. El cuello. Sí, relájate. La izquierda. ¿Sentiste tu Ana? Sí. Qué bueno. Y los tobillos con sus manos llevar a la mesa. Y te estiro. Ay. ¿Sentiste tu Ana? Sí. Y la derecha. Izquierda. Aquí. Ok, señorita. Dame su codo izquierdo. El derecho. Ay, no sabía que tronaban los codos. ¿Sí? Los dedos. Aquí, la izquierda. Derecha. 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 Derecha, izquierda. Ok, señorita, levántase, camina y cómo se siente. Súper relajada. Qué bueno. ¿Puedes decir a nuestra audiencia cómo se siente después de su tratamiento con nosotros? Vengan con el doctor Mark, que se van a sentir en casa y cómodos. Y, sobre todo, mejorados. ¿Y qué más sentiste después de su tratamiento? Mucha mejoría y que tronó todo mi cuerpo. Y- Sí, vengan. Y dile a nuestra audiencia por qué llegaste aquí al principio. Llegué por un accidente de auto y he tenido las sesiones con el doctor Mark todo este tiempo y me siento mucho mejor. Qué bueno.